Hai, kembali lagi dengan saya Josandi di Master Josandi TV, My Story, My Magic. Salam sejahtera untuk Anda semua di mana saja Anda berada. Semoga semua dalam keadaan sehat walafiat, sentosa, bahagia, tidak kekurangan suatu apapun juga. Dan tentunya selalu saya ingatkan, milikilah hati yang gembira, karena hati yang gembira adalah obat yang manjur. Jadi sayang sekali kalau kita tidak memiliki hati yang gembira. Apa-apa dipikirin terlalu jauh, apa-apa terlalu dibuat ruwet gitu. Hidup banyak pikiran, tapi jangan sampai itu membuat kita jadi sengsara gitu ya. Jadi akibatnya apa? Dari pikiran, badan jadi tidak sehat. Tidak ada obat nanti yang keluar dalam pikiran kita, dalam tubuh kita ini. Ya, buat sehat banyak. Harus olahraga. Ya, saya olahraga, misalnya angkat beban, angkat dumbbell seperti ini. Buat Anda yang tidak punya dumbbell atau tidak punya waktu, yang lebih tepatnya tidak punya waktu untuk olahraga, gampang, bisa dengan jingjit saja. Jingjit kayak gini aja. Jingjit, kakinya naik turun jingjit seperti itu bermanfaat, berguna sekali untuk otot-otot kita ya. Otot sehat, tulang juga kuat, badan juga jadi makin strong gitu ya. Yang penting sehat ya. Bicara soal sehat, sebetulnya yang sehat, yang badan bagus, yang badan kuat, tidak lepas yang namanya sesuatu yang bisa mengganggu kesehatan kita. Salah satunya apa? Ringan sih. Contoh, saya sering bersihin boneka gitu ya, karena di sini banyak boneka. Biasanya saya beli boneka buat games, bawain acara gitu. Ini boneka-bonekanya dikumpulin kayak gini ya. Ini banyak sekali debu. Debu ini yang menyebabkan kita jadi apa kalau kita menghirup debu? Ya, jadi apa? Nah, batuk seperti itu menyebabkan kita jadi tidak konsentrasi. Nah, buat teman-teman, pasti teman-teman pengen tahu dong, kenapa sih orang bisa batuk? Batuk adalah reaksi alami dari tubuh. Itu hal yang normal. Tujuannya adalah tubuh akan batuk ya karena ada benda asing, dan tujuannya adalah untuk mengeluarkan benda asing tersebut. Jadi otomatis itu reaksi alami. Dan benda asingnya apa? Ya bukan benda-benda berat. Benda asing bisa debu, yang tadi debu ya. Bisa saja virus, bisa saja kuman-kuman, atau ada bulu-bulu hewan. Anda piara hewan nggak di rumah nih, binatang peliharaan? Itu ada bulu-bulu kecilnya. Kan suka gitu ya, diemut, bukan diemut, apa kalau kita sudah gemes itu, si mulut kita atau hidung kita tuh ke si bulu-bulunya itu ya, ke bulu-bulu hewannya, ke rambut-rambutnya itu. Saking halusnya, jadi kita merasanya ini aduh lembut banget gitu ya. Padahal itu ada bulu-bulu kecil. Tidak percaya? Coba center. Di center saja bulu-bulu kecil itu keluar, dan itu bisa terhirup. Tapi tubuh itu hebat. Tubuh itu luar biasa, dia akan batuk untuk mengeluarkan kalau itu mengganggu saluran pernafasan, tenggorokan, dan menuju ke paru-paru gitu. Akan dikeluarkan. Ada juga tapinya teman-teman, orang yang batuk terus-terusan. Untuk waktu yang mengganggu tentunya ya, terus-terusan batuk, ada cara khusus. Buat teman-teman, ini ada, kita mensiasati. Makanya di YouTube saya ini akan memberikan tayangan-tayangan yang life hacks gitu ya. Jadi cara singkat, cara yang magic untuk mengatasi masalah yang berkepanjangan gitu ya. Kalau dibiarkan berkepanjangan, bagaimana cara mensiasatinya. Tapi teman-teman jangan salah ya, kalau misalnya teman-teman punya batuk, dan batuknya terus-terusan, itu sampai berminggu-minggu, itu perlu ke dokter, diperiksa, karena perlu penanganan khusus. Bisa saja banyak hal yang terjadi ya, tapi yang penting perlu orang yang jauh ahli di bidangnya untuk menangani atau mendiagnosa apa yang dirasakan oleh teman-teman semuanya. Nah, untuk yang batuk yang mengganggu, tapi memang contohnya misalnya batuk saat kita tidur, aduh, tuh sengsara banget, tidur kebangun batuk, atau lagi kerja. Nah, ini cara yang mujarab, cara yang jitu, cara yang magic banget. Siap teman-teman ya. Jadi seperti ini, kita lakukan senam batuk ya. Senam batuk itu apa sih? Sederhana, cukup 3 menit saja. Kalau bisa 5 menit, tahan 5 menit, bagus. Itu untuk ngegurah tenggorokan kita dari dahak. Kalau ada dahak, aduh, itu gatal banget. Itu bawaannya tuh, batuk tuh bereaksi, karena dahak itu salah satu yang tadi itu adalah salah satunya adalah dahak. Maksudnya ya, dahak selain debu, kuman, dan yang lain-lainnya. Dahak itu benda asing dan akan dikeluarkan oleh tubuh kita. Jadi buat teman-teman yang batuk, berdahak, dahaknya harus segera dikeluarkan. Tapi kalau ternyata dahaknya, pelajari nih teman-teman, dahaknya berwarna kuning atau kehijau-hijauan, atau ada darahnya, itu harus buru-buru diperiksa. Ya, jangan dianggap sepele. Baik, kalau dahak biasa saja yang mengganggu, nah ini cara mengeluarkan dahak teman-teman. Ya, jangan sampai teman-teman bilang jangan bertele-tele. Kita mulai. Ini namanya senam batuk. Senam batuk seperti ini teman-teman.
Tarik nafas lewat hidung. Ya, ini saya setiap hari lakukan ini, setiap pagi. Lakukan kira-kira jam 7 pagi, jam 8 pagi. Ini tujuannya apa? Oh ya, ada orang batuk juga karena alergi. Alergi dingin atau alergi, ya dingin lah lebih tepatnya. Nah, kenapa dilakukan jam 7 pagi? Jadi ini untuk mengadaptasi, tubuh kita ini beradaptasi terhadap dinginnya. Kalau siang juga boleh, tapi udah nggak dingin siang. Lakukan di luar atau di dalam keadaan dingin, jam 7 pagi, jam 8 juga boleh ya. Jam 8 pagi, jangan terlalu siang. Kalau ada di bawah matahari lebih baik. Ya, caranya gini. Tarik nafas lewat hidung, ya, terus sampai puncak, sampai maksimal. Tapi pelan-pelan, pelan-pelan ya, narik nafas gini. Sudah sampai habis nih puncak nih ya, tahan 2 detik. Oke, kita ulangi ya, tahan 2 detik, lalu kemudian keluarkan lewat mulut, tapi langsung dikeluarkan seperti ini. Jadi didorong, ya dorong, kayak seperti ini teman-teman. Seperti kita ambil air pakai suntikan gitu ya. Ya dokter atau kita pernah melakukan itu, bisa untuk ngasih makan hewan atau apa. Pakai suntikan pelan-pelan, udah full, baru nah kayak gitulah ya. Itu kekuatannya bisa seperti itu. Tarik nafas lewat hidung sampai maksimal. Sudah dibuang, tahan 2 detik lagi, tarik lagi lewat hidung lagi. Buangnya lewat mulut ya. Dia hentakan gitu ya. Didorong gitu ya. Tarik, tahan 2 detik, tarik lagi. Nah, biasanya batuk. Tuh, teman-teman. Saya langsung ada reaksi dahak keluar. Ketarik. Teman-teman bisa dengar tadi. Begitu ngehentakan. Makin lama jadi seperti ada gitu. Saya ngerasain sendiri sih ya. Ini harusnya pakai mic yang ditempel di sini ya. Jadi kerasa gitu. Kerasa suaranya gitu. Kedengar suaranya. Nah, itu kalau dilakukan 3 menit saja, itu bisa ngegurah teman-teman. Dan saya tadi sudah sih pagi-pagi sekali ya. Dan itu hanya dalam waktu lebih dari 1 menit, nggak nyampe 2 menit, itu sudah batuk, dahaknya keluar banyak sekali. Dan ketika dahak itu keluar, plong. Dan palingnya barusan sisa-sisanya. Masih ada saja sih. Lakukan 3 menit. Kalau bisa 5 menit, 5 menit. Memang 5 menit langsung jenuh teman-teman. Aduh, melakukan seperti ini. Tapi kalau kita namanya bebersih gitu, bersih-bersih gitu, bahasa Sundanya bebersih. Untuk tubuh kita akan sehat. Kita akan merasakan manfaatnya sendiri. Bukan kita saja, kalau kita sehat ya keluarga juga ikut happy, ikut senang. Kalau kita nggak sehat, kita mau pergi kemana-mana, aduh nggak bisa. Nggak bisa ngajak keluarga, nggak bisa diajak juga oleh keluarga. Nah kalau tidak diajak oleh keluarga ya kebahagiaannya berkurang, bukan ya tidak sempurna gitu. Yuk teman-teman semuanya, yuk mulai sekarang jaga kondisi kesehatan dengan mensiasati. Kita jangan hanya niat saja teman-teman. Saya mau sehat, saya yakin sehat. Ya tapi harus ada tindakan. Keyakinan, kita yakin. Kita memiliki tekad gitu. Tapi harus ada tindakan. Ya, demikian teman-teman. Singkat saja dari saya. Nantikan life hacks berikutnya. Nantikan life hacks biasanya ke benda-benda. Ini lebih banyak hal lagi ya. Life hacks magic ya. Pokoknya life is magic. Magic dalam arti banyak sekali hal-hal yang luar biasa, yang magical banget, yang bisa kita terapkan, kita bisa aplikasikan dalam kehidupan kita, dalam tubuh kita, dan berguna untuk sehari-hari kita. Demikian, saya Jo Sandi. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Salam sejahtera dan tetap semangat menjalani hari ini, aktivitas hari ini. Sukses selalu, Tuhan memberkati. Terima kasih. Bye. Semangat.